Hola, ¿qué tal? En esta ocasión vamos a mostrarles lo que viene siendo un kit carga y juega original Microsoft. Lo que pasa es que la porquería ya no carga. Tiene pilas recargables, 250 pesos costó esta chingadera. Vamos a ver, están cargando las pilas. El día de mañana veremos el resultado del kit carga y juega.